bu 5-na, Late 1 bem 7, 107-na maw. Mihingte a hot manin lungdam kona, Topa tungah lungdam ko un, bang hang hiam cih leh ama hoih ahi, ama hoih a, ama itna kip tawntung. Tua teng mah nisuahna le nitumna, leilu lam le leitaw lam, leitung pana ama kaihkhop galte khut sung panin a hong hotkhiat mite in ci kikkik ta uh hen. Pawlkhatte gamlakah gammang uh a, a tenna ding uh khuapi tunna lampi mu zo lo uh hi. Gilkial dangtakin amaute si bup uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uh ah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amau tenna ding khuapi a tun matengun amah in lampi manah amaute paipih hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang ama sepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Bang hang hiam cih leh amah in a gilkial a dangtakte phasak a, bangmah a nei lote tungah na hoih tampi a pia hi. Pawlkhatte khuamial sung a zing sungah tu uh a, sikkol kibulin gimna thuakin thongkia uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in Pasian thu sel uh a, Sangpenpa thugente a nial uh hi. Nasep haksa tawh amaute lungsim niamsak hi. Amaute puk uh a, a huh ding kuamah om lo uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uh ah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amah in khuamial sung le a zing sung panin amaute lakhia a, amau a kihennate a botsat hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang a nasepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Bang hang hiam cih leh amah in sumngo kongkhakte sukhamin sikzawlte tum nih a suah hi. Pawlkhatte amau khelhna hangin a ci uh na a, a mawhna hangun gimna a thuak uh hi. Amaute in an peuhmah kih uh a, sihna kongpi tawh amaute kinai ta uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uh ah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amah in thu vaikhakin amaute damsak a, siatna ding panin amaute a honkhia hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang a nasepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Lungdam koh piaknate pia in, ama nasepnate lungdam la tawh amaute gensak un. Pawlkhatte tembaw tawh tuipi ah pai uh a, tuiliante tungah sumbawlna a sem uh hi. Amaute in tuithuk tungah Topa gamtatna a lamdang a septe a mu uh hi. Bang hang hiam cih leh amah in thu pia a, tuipi hualte a piangsak, huihpi a nungsak hi. Amaute vanah kilawnto in a thukna ah kiasuk uh hi. A lauhuai siatna sungah amau lungsim hatna a bei hi. Amaute zukham bangin hoisuk hoito uh a, a cih nading mel uh thei nawn lo uh hi. Tua ciangin amaute in a lungkhamna uh ah Topa ko uh a, amau cihmawhna panin amah in a honkhia hi. Amah in huihpi daisak a, tuipi hualte a bei hi. Tua ciangin tua tuihualte a khawl manin amaute a lungdam uh hi. Amah in amaute utna khua a paipih hi. Ama itna kip le mihing tate tungah a lamdang a sepnate hangin amaute in Topa tungah lungdamna ko ta uh hen. Amaute in mihon kikhopna sungah ama pahtawi in, amau upate kikhopna sungah ama phat ta uh hen. Amah in a tunga a teng mihingte gitlohna hangin gunte sehnel gam suaksakin, ciktuite leikeu suaksak a, an tampi a pianna leitang pen cilei a suaksak hi. Amah in sehnel gam pan bualtuite suaksak a, leitang keu pan ciktui a suaksak hi. Amah in tua munah gilkialte tengsak a, a ten nading uh khuapi amaute in a sat uh hi. Amaute in lo ah an tuhin lenggui suan uh a, a gah tampi tak a ngah uh hi. Ama thupha piakna hangin ante nakpi takin pung a, amau bawngte zong kiamsak lo hi. Amaute pen nenniamna, haksatna le dahna tawh khiamsuk gawpin a kiniam koihsuk ciangin amah in amau a bawlsiate tungah simmawhna buaksukin lampi om lohna gam sungah amaute a vaisak hi. Ahi hangin amah in amau thuakna sung panin a cimawhte lamto a, tuu honpite bangin amau innkuante a pungsak hi. Lungsim thuthangte in hih thu mu-in kipak uh a, a gilote in ahih leh amau kam a ci ciat uh hi. A pil peuhmah in hih thute don henla, Topa in nakip lungngaingai ta hen. Pasian phatna le gualzawh nading ngetna. 108. A lian 108. Pasian aw, ka lungsim a kigingsa in om hi. Ka sa dinga nangmah phatna late ka sa ding hi. Kei ka khanglo ding hi. Harp lasakna le laiza lasakna aw, khanglo un, zingsang khuavak hong phawk ning. Topa aw, mite lakah nangma tungah lungdamna kong ko dinga, minam dangte lakah nangma tungah phatna ka sa ding hi. Bang hang hiam cih leh na itna kipin vantung banah na thumanna in meipite banto hi. Pasian aw, vantungte tungah sangto lai-in leitung khempeuh ah na minthanna omsak in. Nangmah it mite na hatna tawh hon inla, kong ngetna bangun hong pia in. Ama biakinn sungah Pasian in thuciam khin a, gualzo a lungdamna tawh Sekhem gam khenkhia in Sukkoth gam kuam ka sehkhia ding hi. Gilead gam keima ahi a, Manasseh gam zong keima a mah ahi hi. Ephraim gam ka siklukhu hi a, Judah gam ka ciangkhut ahi hi. Moab gam ka kisilna kuang hi a, keima neihsa hi cih lahna limin Edom gam tungah ka khedap ka lawn hi. Filistia gam tungah gualzawhna tawh ka awng hi, a ci hi. Kua in khuapi muanhuai ah kei hong paipih ding hiam? Kua in Edom gamah kei hong paipih ding hiam? Pasian aw, nangmah in kote hong don lo khinta hi lo na hi hiam? Pasian aw, komau galkapte tawh na kuankhia kei hi. Ka galdona uh ah kote hong huh in, bang hang hiam cih leh mihing huhna a mawkna hi. Pasian tawh khauhtakin i hih ding hi. Amah pen i galte hong sikcipsak ding pa ahi hi. Thukkik ding ngetna. 109. Keima hong phat Pasian aw, dai dide in om mawk in. Bang hang hiam cih leh migilote le zuau thugente keima langah hong pang uh a, keima hong gensia in zuau thu bekbek genin nei uh hi. Amaute in muhdah kamte pau in kei hong gensia uh a, thu om lopi in kei hong langpang uh hi. Amaute ka itna amaute adingin thu ka ngetsakna nangawn amaute in hong thuakna in kei hong mawhsak uh hi. Hong thukna in kei hong mawhsak uh hi. Tua ahih ciangin amaute in hoihna adingin siatna, itna adingin muhdahna tawh kei hong thuk uh hi. Ka galpa langah migilo khat pangsak inla, thusitna a thuak dingin mawhna zong mi khat paipihsak in. Amah thu a kisit ciangin thu lelin pusuaksak inla, ama hong thumnate zong mawhna suaksak in. Amah khantom henla, midang khat in ama nasep za ngah ta hen. Ama tate pa nei lo hi ta henla, a zi zong meigong numei hi ta hen. Ama tate vak kawikawi in khutdawh in ngen henla, a kisiasa a tenna mun panin kihawlkhia ta uh hen. Ama leibatna pa in a neih khempeuh man henla, khualmite in a om lai sunsunte sut ta hen. Ama tungah kuamah migih kei henla, pa nei lo ama tate kuamah in hehpih kei ta hen. Ama suan le khakte bei henla, khang khat sungin a vangliatna maimang ta hen. Topa mai-ah a pu a pate mawhna kiciamteh henla, a nu mawhna kimaisak kei ta hen. Topa mai-ah tua mawhnate omsak inla, leitung panin ama kiphawkna bei ta hen. Bang hang hiam cih leh migitna lah ding ngaihsun lo a, a zawng a cimawhte le lungsim kitamzan mite a sih dongun a bawlsia hi. Amah in mi samsiat nuam a sa hi. Ama tungah samsiatnate tungsakin, amah in thupha pia nuam lo hi. Kuamah in amah thupha pia kei ta hen. Amah pen puansilh bangin samsiatna kingei nasia hi. Tua a samsiatnate ama pumpi sungah tui bangin, a gote sungah sathau bangin lutin kizel ta hen. Tua samsiatnate pen ama kituamna puan tawh kibang henla, nisimin ama a kigakna a kawnggak tawh kibang ta hen. Hih bang teng pen keima hong mawhsakte tung, kei hong gensiate tungah Topa kiang pan a thaman hi ta hen. Ahi hangin Topa ka Pasian aw, na min na ngaihsutna tawh keima tangin hong pang inla, na itna kip hoih ahih manin kei hong honkhia in. Bang hang hiam cih leh ka genthei Kei genthei-in ka cimawh a, ka lungsim tawng dongin na hong nasak hi. Nitaka nilim bangin kei ka bei a, kauphei bangin kei hong kisingkhia hi. An golhna hangin ka khukte zaw a, ka pumpi si le sa zong kiamgawp khinta hi. Amaute nuihsatin kei ka om a, amaute in kei hong muh ciangun lusung ngeungeu uh hi. Topa ka Pasian aw, kei hong hu in, nangma itna kip tawh kituakin kei hong hon in. Topa aw, hih pen nangma bawl, nangma khut in a sep ahihna amaute theisak in. Amaute in kei hong samsiat hangin nangmah in kei thupha nong pia ding hi. Ka langte zahhuaisak inla, na nasempa keima hong kipsak ta in. Kei hong mawhsakte in mindaina silh uh henla, puanza silh bangin amau maizumna tawh kituamcip ta uh hen. Topa tungah ka lungdamna a gingpha in ka ko ding a, mihonte lakah amah ka phat ding hi. Bang hang hiam cihleh sih nading gimna a piapa khut sung pan a honkhia dingin mi cimawhpa taklamah amah hong ding hi. Pasian in kumpipa tungah ukna pia. 110na. Topa in ka to kumpipa tungah, na galte nangma khengakna in ka bawl matengin ka taklamah tu in, a ci hi. Topa in Zion panin na kumpi ciangkhut hong puak hi. Na galte tungah uk in, nangma mihonte mual siangtho tungah. Na makaih ciangin utna lungsim tawh na mite hong kipia ding uh hi. Daitui bangin zingsangin nang na khangnona nangma tungah hong tung ding hi. Topa in thuciam zo a, ama ngaihsutna khel lo ding hi. Melkhizedek bangin a tawntungin siampi na hi hi, a ci hi. Nangma taklamah Topa hong om a, ama heh ni-in kumpite a zogawp ding hi. Kumpipa in minamte lakah thu khen ding a, tua munte siluang hawm tawh a dimsak ding hi. Amah in a zai mahmah leitungah ukpite a susia ding hi. Amah in lampi gei-a om luitui dawn ding a, amah a thahat in a gualzopa hi ding hi. Topa liatna le a hoihna. 111. Topa phat un, lungsim thutangte a omna. Mihon kikhopna sungah ka lungsim khempeuh tawh Topa tungah lungdamna ka ko ding hi. Topa nasepna lian a hoih a sa mi khempeuh in tuate kankan uh hi. Ama nasepnate pahtawina le minliatna tawh kidim a, ama thumanna kip tawntung hi. Amah in phawk tawntung dingin a lamdang nasepnate hong bawl a, Topa dikin hehpihna nei hi. Amah in amah a zahtakte an pia a, thuciamna a phawk tawntung hi. Amah in ama mite tungah minamte gam a piakna tawh ama vangliatna hong lak khin hi. Ama nasepnate khempeuh ah amah thumanin citaka a thupiaknate mun muantak mahmah hi. A tawntungin tuate kip ngitnget a, thuman le thutang tawh zuih ding ahi hi. Amah in ama mite honkhia a, tawntung a kimang dingin thupiakna a bawl khin hi. Ama min siangtho in vanglian mahmah hi. Topa zahtakna pen pilna kipatna ahi hi. Ama thupiak a zuite khempeuh tungah thukhen a siampa, thukhen siamna a pia hi. Thukhen siamna a pia hi. Amah phat tawntung ding ahi hi. Miphate lungdamna. 112na. Topa phat un, Topa zahtak in a thupiaknate nuam a sa mahmah hi. Thupha ngah mi ahi, Topa phat un, Topa zahtakin a thupiaknate nuam a sa mahmah mi, thupha ngah mi ahi hi. Ama suan le khakte leitungah vanglian dinga a lungsim thutang mite suan le khakte thupha kipia ding hi. Hauna le nopsaknate a innkuan sungah dim dinga, ama thumanna kip tawntung ding hi. Lungsim thutangte a dingin khuamial sung panin khuavak hong tangkhia hi. Topa dika hehpihna nei-in ama thuman hi. Cing gamtatin mite tungah leitawi pia a, thutangin a gamta mite tungah thu a hoih hi. Amah kiling lo taktak dinga kiphawk tawntung ding hi. Amah in thusia zak ding lau lo hi. Topa muanga ama lungsim a kip hi. Amah lau loin lunghimawh loin om hithiat a, amah langpangte a guallelh ding a theitel hi. Amah in hawm khia zuazua a, mizawngte tungah a piakhia hi. Ama migitna kip tawntunga amah vanglianin kipahtawi ding hi. Migilo in hih thu mu-in a hehsuak mahmah a, a hak gawigawi in a tui mang hi. Migilote lametna a mawkna a suak ta hi. Pasian in miniamte sangsak. A lian 113na. Topa phat un, Topa nasemte aw, phat un, Topa min phat un. Topa min in tu-a kipanin thupha ngah tawntung ta hen. Nisuahna panin nitumna dongin Topa min phat ding ahi hi. Topa in minam khempeuh tungah uk a, ama minthanna vantung sangin sangzaw hi. A sangna munah a tu, vantung le leitung a hong ensuk Topa, eite Pasian pen kua tawh kibang ahi hiam? Amah in leivui panin mizawngte lamto in, ninphual panin micimawhte le a lungkhamte domto a, uliante tawh kikhawlsakin ama mite ulianin a bawl hi. Amah in tasel numei tungah ta guan a, ta neinu a lungdamin a bawl hi. Topa phat un. Egypt panin Israelte hotkhiatna. A lian 114. Israelte Egypt gam panin pusuakin Jacob innkuanpihte pau dang a zang mite kiang pan a paikhiat uh ciangin Judahte Topa mi siangtho suak a, Israelte ama ukmi a suak hi. Tuipi in amaute mu-in taikhia a, Jordan gun a nungkik hi. Mual liante tuutal bangin diang uh a, mual neute tuuno bangin a diang uh hi. Tuipi aw, na taikhiat nading, Jordan gun aw, na nungkik nading, mual liante aw, tuu bangin, mual neute aw, tuuno bangin na dian nading uh bangin hong na sak ahi hiam? Leitung aw, suangpi bualtui suaksak a, meisuang ciktui a suaksak, Jacob Pasian omna, Topa omna ah ling in. Milim a haihuaina le Topa muanna. A lian 115. Kote tungah hi loin, Topa aw, kote tungah hi loin, na itna kip le na thumanna hangin nangma tungah minthanna om ta hen. Bang hangin minam dangte in amaute Pasian koi-ah om ahi hiam, ci laizang ding ahi uh hiam? Vantungah eite Pasian om a, ama ut peuhpeuh ahi hi. Amau milimte pen ngun le kham hi lel a, mihingte khut tawh a kibawl ahi hi. Amaute in kam nei napi-in pau thei lo uh a, mit nei napi-in khua mu thei lo uh hi. Amaute in bil nei napi-in khua za lo uh a, nak nei napi-in a nam thei lo uh hi. Amaute in khut nei napi-in lawng thei lo uh a, khe nei napi-in pai thei lo uh hi. Amaute in awkingsak thei lo uh hi. Tuate a bawlte le tuate a muangte khempeuh pen tuate mah tawh kibang uh hi. Israel-te aw, Topa muang un, amah pen note hong huhpa le hong hupa ahi hi. Aaron innkuante aw, Topa muang un, amah pen note hong huhpa le hong hupa ahi hi. Topa a zahtakte aw, Topa muang un, amah pen note hong huhpa le hong hupa ahi hi. Topa in eite hong phawk a, thupha hong pia ding hi. Amah in Israel mite thupha hong pia ding a, amah in Aaron innkuante thupha hong pia ding hi. Amah in Topa a zahtakte a lian a neu in thupha hong pia ding hi. Topa in note le na tate uh hong pungsak ta hen. Van le lei a bawl Topa in note thupha hong pia ta hen. Vantung pen Topa ahi a, ahi hangin leitung pen mihingte tungah hong pia khin hi. Misite ahi a, gamdaihna sungah a pai peuhpeuhte in ahi zongin Topa phat lo uh hi. Ahi hangin eite in tu-a kipanin a tawntungin Topa i phat ngeingei ding hi. Topa phat un. Sihna panin hotkhiat manin lungdam kohna. 116. Topa ka it hi, bang hang hiam cih leh amah in ka aw hong za-in ka thumnate hong ngai hi. Amah ka sap sialin ka sapna aw hong ngai hi. Sihna khau in kei hong gakcip hi. Leinuai sihna in kei hong mancip a, natna le lungkhamna ka thuak hi. Tua ciangin Topa tungah thu ngenin, Topa aw, nang tungah kong thum hi, kei hong hon in ka ci hi. Topa dikin thuman a, i Pasian in hehpihna nei hi. Topa in thu thei lo mi hong kem a, kei hong kiniam koih ciangin amah in hong huh hi. Lungmuang takin ka om ding hi. Bang hiam cih leh keima tungah Topa hong thunuam hi. Topa in sihna panin kei hong honkhia hi. Ka khituite hong kangsak a, kei hong guallelsak lo hi. Tua ahih ciangin mihingte omna leitung Topa mai-ah nungta in ka vak kawikawi hi. Nakpi takin gimna ka thuak hi. Ka cih hun ciang nangawnin ka upna mah ka len cinten hi. Lunghihmawhna tawh mi khempeuh zuau gen vive hi. Ka cih hun nangawnin ka um lailai hi. Kei tungah ama thupha tampi Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Kei tunga ama thupha tampite Topa tungah bangci thuk ding ka hi hiam? Topa in kei hong hotkhiat ka lungdamna hangin ama kiangah tuiphih biakna ka paipih ding hi. Topa tungah ka thuciam nasa pen ama mite khempeuh a kikhopna munah ka pia ding hi. Ama mi siangthote a sih ciangin Topa in na sa mahmah hi. Topa aw, kei pen nangma nasem ka hi hi. Nangma nasem ka hi a, na nasemnu ta ka hi hi. Keima hong kihihnate hong sutkhiatsak zo hi. Lungdam ko biakpiakna nang tungah kong pia ding a, Topa tungah thu kong ngen ding hi. Jerusalem khuapi aw, ama mi khempeuh a omna sung, Topa innhuang sung, nangma laizangah Topa tungah ka thuciam nasa ka pia ding hi. Topa phat un. Topa phat un. 117. Minam khempeuhte aw, Topa phat un. Minam khempeuhte aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh eite hong itna lian mahmah a, Topa thutakna tawntungin kip ngitnget hi. Topa phat un. Topa hehpihna kip tawntung. 118. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama hoihna, ama hoih a, ama itna kip tawntung hi. Ama itna kip tawntung hi. Israel-te in ci ta uh hen, ama itna kip tawntung hi. Aaron innkuante in ci ta uh hen, ama itna kip tawntung hi. Ama a zahtakte in ci ta uh hen. Ka cihmawhna ah Topa ka sam a, Topa in hong dawngin mun tanzau ah hong koih hi. Topa in kei hong ompih hi, bangmah ka kihta kei ding hi. Mihingte in kei bang hong cih zo ding ahi uh hiam? Kei hong huh dingin kei lamah Topa om hi. Kei hong mudahte pen gualzawhna tawh ka en ding hi. Mi muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Uliante i muan sangin Topa belh ding hoihzaw hi. Minam khempeuh in kei hong um cih uh hi. Ahi hangin Topa vang tawh amaute ka sugawp hi. Amaute in ka kimkotah kei hong um cih uh hi. Ahi hangin Topa vang tawh amaute ka sugawp hi. Amaute in khuaipi bangin kei hong um cih uh a, ahi zongin selkeu kuang bangin amaute dai kik pak uh hi. Topa vang tawh amaute ka sugawp hi. Kei ka puk nadingin nakpi takin hong kisawn a, ahi hangin Topa in kei hong huh hi. Topa in a vanglian a thahatin kei hong bawl a, amah pen kei a hong honpa ahi hi. Ngai un, thuman mite puanbuk sungah gualzawh lungdamna la kisa a, Topa taklam khut in a liannate hih khin hi. Topa taklam khut kipahtawi a, Topa taklam khut in a liannate hih khin hi, kici hi. Kei ka si kei ding a, ka nungta ding hi. Topa sepnate ka gengen ding hi. Topa in nasiatakin kei hong thuhilh a, ahi hangin kei hong sisak lo hi. Topa tungah lungdamna ko-in ka lut theih nadingin biakna kongpite kei hong hon in. Hih pen Topa kongpi ahi hi. Thuman mi bek hih kongpi ah lut ding hi. Nangmah in kei hong dawngin hong honkhia na hih manin nangma tungah ka lungdam hi. Inn lamte in a nilkhiat suang pen innkiu suang bulpi suak khinta hi. Hih pen Topa nasepna hi a, eite mit ah lamdang hi. Hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Topa aw, kote hong hon in, hong thum ung. Topa aw, kong thum uh hi, kote hong daupaisak in. Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa inn panin nang kong phat uh hi. Topa pen Pasian ahi hi. Amah in eite tungah nopsakna hong pia zo hi. Na khut uh ah singhiang tawi-in biakna tau kimkotin pai un. Nang pen keima Pasian na hi a, nangma tungah lungdamna kong ko ding hi. Nang pen keima Pasian na hi a, nangmah kong phat ding hi. Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh amah hoih a, ama itna kip tawntung hi. Pasian thu ngaihsut ngiungeuna. Pasian thu ngaihsut ngiungeuna. 119. Amau gamtatna ah pauban om loin Topa ngeina sungah a gamtate thupha ngah ahi hi. Ama thuhilhnate zui-in a lungsim khempeuh uh tawh amah zongin khelhna zong bawl loin ama lampi a zuite thupha ngah ahi hi. Nangma thuhilhte limtakin zuih dingin thu nong pia hi. Nangma ngeina kipte zuihna ah ka gamtatna kip ta hen. Na thupiakte khempeuh mitsuanin nei ka hih manin kei ka maizum kei ding hi. Nangma biakna ngeina kipte ka sin khit ciangin lungsim thutang tawh nangma kong phat ding hi. Nangma ngeina kipte ka zui ding hi. Kei hong nusia suak kei in. Tangval khat in ama gamtatna a siangtho mahmah dingin bangci kep ding ahi hiam? Nangma thuzuihna tawh ama gamtatna siangthosak thei ding hi. Ka lungsim khempeuh tawh nang ka hong zong hi. Na thupiaknate panin kei hong pialsak kei in. Nangma tungah kong khelh loh nadingin ka lungsim sungah nangma thu ka khol hi. Topa aw, thupha ngah ta in. Na ngeina kipte kei hong hilh in. Nangma hong piak nangma biakna ngeina kipte khempeuh ka gengen ding hi. Hauhnate khempeuh sangin nangma thuhilhnate nuam ka sa zaw hi. Nangma thuhilhnate lungngai ngai-in nangma lampite ka mitsuan ding hi. Nangma ngeina kipte in nuam ka sa, nangma ngeina kipte ah nuam ka sa ding a, nangma thu ka mangngilh ngei kei ding hi. Nungta in nangma thu ka zuih theih nadingin na nasempa tungah hong cing in. Nangma thukham sung panin a lamdang nate ka muh theih nadingin keima mitte hong honsak in. Kei pen hih leitungah pemta ka hi hi. Kei kiang panin na thuphate sel kei in. Nangma biakna ngeina kipte a tawntungin ka lunggulh venvan hi. Nangmah in na thupiaknate panin a pialkhia, a kisamsiat, a kiphasakte na thuhilh hi. Na thuhilhnate zui ka hih manin amau hong nuihsatna le hong simmawhnate panin kei hong suaktasak in. Uliante in kei hong langpangin thu a vaihawm uh hangin na nasempa in na ngeina kipte ngaihsunsun ding hi. Na thuhilhnate ka deih hi. Tuate pen keima thu hong lakte ahi hi. Guallel in leivui lakah ka lum hi. Na thu om sa bangin kei hong hingsak in. Ka gamtatnate kong gen ciangin nangmah in kei nong dawng hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. Nangma ngeina kipte kei hong theitelsak in. Nangma nasep lamdangte ka ngaihsunsun ding hi. Dahna in kei hong vukcip hi. Nangma thu om sa bangin kei hong thakhauhsak in. A man lo lampite ka zuih khak loh nadingin kei hong kem in. Hong hehpih inla na ngeinate hong hilh in. Thuman lampi ka teel khin a, na biakna ngeina kipte ka deih hi. Topa aw, na thuhilhnate ka pom hi. Kei hong zahhuaisak kei in. Keima theihna nong zaisak ciangin nangma thupiaknate lawpna tawh ka zui ding hi. Topa aw, na ngeina kipte kei hong hilh in. A mong dongin ka zui ding ahi. Nangma thute kemin ka lungsim khempeuh tawh ka zuih theih nadingin thutheihtelna, Topa, thutheihtelna hong pia in. Nangma thupiakna lampi ah kei hong paipih in. Bang hang hiam cih leh tua ah nuam ka sa hi. Nangma thuhilhnate lamah ka lungsim awnsak inla, ngah nading bekah awnsak kei in. Bangmah in a kimang lonate kei hong kinsak kei inla, nangma thu om sa bangin hong nungtasak in. Na thu hong mangte tungah na thuciamnate na nasempa tungah hong kipsak in. Ka kihtak hong kikonate kei kiang pan heikhia in. Bang hang hiam cih leh nangma biakna ngeina kipte hoih mahmah hi. En in, na thuhilhnate ka lunggulh hi. Na thumanna tawh kei hong hingsak in. Topa aw, na ciamsa bangin na itna kip, na hotkhiatna kei tungah hong tungsak in. Tua hileh na thu ka muanna hangin kei hong zahkote ka dawn nading hong om ding hi. Nangma biakna ngeina kipte lamenin om ka hih manin amau thu hong gen theisak tawntung in. Nangma thu tatsat loin ka zui ngiatngiat ding hi. Nangma thuhilhnate zui ding hanciam ka hih manin nuamtakin ka nungta ding hi. Kumpite mai-ah nangma thute ka gen ding a, maizumna ka thuak kei ding hi. Bang hang hiam cih leh ka deih nangma thupiakna zui ding nuam ka sa hi. Keima deih ahi na thupiakna ka zahtak a, na ngeina kipte ka lungngaingai ding hi. Keimah nong lametsakna ahi na nasempa tungah na thuciamna hong phawk in. Hih pen ka thuakna ah keima kihehnepna hi a, na thuciamna in kei tungah nuntakna hong pia hi. Mi kiphasakte in kei hong zahko gawp uh a, ahi hangin nangma thupiakna panin kei ka pial kei hi. Topa aw, hun lui lai-a nangma biakna ngeina kipte ka ngaihsut ciangin ka lung hong nuam hi. Nangma thu a nusia migilote hangin ka heh a suak hi. Hih leitung ka omna peuh ah nangma ngeina kipte la phuahin ka sa hi. Topa aw, zanin na min ka phawk a, nangma thu ka zui hi. Nangma thuhilhte zui ka hih manin keima tungah hih thupha hong tung hi. Topa pen keima tan ahi hi, nang pen keima tan ahi hi. Na thute zuih ding ka kiciam hi. Ka lungsim khempeuh tawh na maipha kong ngen hi. Na thuciamna omsa bangin kei hong hehpih in. Ka gamtatnate ka ngaihsun a, na ngeinate zuih ding ka ciam hi. Kei kinawh in na thupiakte zuih ding ka zekai kei hi. Migilote khau in kei hong valh in, nangma thu ka mangngilh tuan kei hi. A thuman na ngeina kipte hangin nangma a phat dingin zankim laitakin ka tho hi. Kei pen thuhilhte a zui, nangma hong zahtakte tawh a kikhawlpa ka hi hi. Topa aw, leitung pen nangma itna kip tawh kidim hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. Topa aw, na thuciamna bangin na nasempa limbawl in. Thupiaknate um ka hih manin thukhentel theihna le theihsiamna hong hilh in. Gimna a gim nong piak ma-in lam ka pial thei zel a, ahi hangin tu-in na thu ka zui hi. Nangmah na hoih a, a hoihnate na sem hi. Na ngeina kipte kei hong hilh in. Mi kiphasakte in kei thu zuau vive gen gen uh a, ahi hangin keimah in ka lungsim khempeuh tawh na thuhilhte ka zui hi. Amaute lungsim in thu thei thei loin khikcip a, ahi hangin keimah in nangma thu sung nuam ka sa hi. Nangma ngeina kipte ka sin theih nadingin gimna ka thuak pen kei a dingin hoih mahmah hi. Nangma kam sung pan a thu pen kham le ngun tul tampi sangin kei a dingin hoihzaw hi. Nangmah in kei hong piangsakin na hong bawl hi. Na thupiaknate ka sin theih nadingin thutheihtelna hong pia in. Nangma thuciamna muang ka hih manin nang hong zahtakte in kei hong mu-in lungdam ding uh hi. Topa aw, nangma biakna ngeina kipte man hi ci-in ka thei a, na thumanna hangin kei gim na hong pia hi. Na nasempa tungah na thuciamna bangin keima hong hehnem dingin na itna kip a paisa in hong omsak in. Ka nuntak theih nadingin kei hong hehpih in, bang hang hiam cih leh nangma thu nuam ka sa hi. Mi kiphasakte zahhuaisak in, bang hang hiam cih leh amaute in khemna tawh kei hong lumlet uh hi. Ken ahih leh na thuhilhte ka lung ngaingai ding hi. Na teci pannate a theih nadingun na hong zahtakte kei lamah hong kiheisak in. Guallel maizumna ka thuak loh nadingin nangma ngeina kipte a kicingtakin a zui zo mi hong hisak ta in. Na hong hotkhiat ding ka ngakngakna in ka tha bei ta a, nangma thu muangin ka lamen hi. Na thuciamnate ka etna in ka mitte tha zaw ta hi. Cik ciangin hong hehnem ding na hi na hiam kong ci hi. Bang hang hiam cih leh kei pen meikhu laka a kikoih dak savun um tawh ka kibang a, ahi zongin nangma ngeina kipte ka mangngilh tuan kei hi. Na nasempa in bangtan vei ngak lai ding ka hi hiam? Kei hong bawlsiate cik ciangin thu khen ding na hi hiam? Nangma thu a zui lo mi kiphasakte in keimah hong siahna in gum a to uh hi. Nangma thupiakte khempeuh man taktak hi. Amaute in thuman lopi-in kei hong bawlsia uh hi. Kei hong huh in, amaute in kei hong that zo dektak uh hi. Ahi hangin na thuhilhnate ka mangngilh tuan kei hi. Na kam panna, na teci pannate ka zuih theih nadingin na itna kip tawh kei hong hingsak in. Topa aw, vantungah nangma thu kip tawntung hi. Nangma thumanna khang tawntungin kip hi. Nangma in leitung na kipsak a om tawntung hi. Nangma sehna tawh tu dongin amaute kip uh hi. Bang hang hiam cih leh na khempeuh nangma nasem ahi hi. Nangma thu nuam a sa lo hi leng ka gimthuakna ah ka kisia khin zo ta ding hi. Nangma thuhilhte ka mangngilh ngei kei ding hi. Bang hang hiam cih leh tuate tawh nong nungtasak hi. Kei pen nangma a ka hi a, kei hong hon in, kei hong hon in, kei hong hon in. Bang hang hiam cih leh nangma thuhilhte zuih ding ka hanciam hi. Migilote in keima hong that dingin hong buk uh hi. Ahi hangin na teci pannate ken ka lung ngaingai ding hi. A kicing a, a kingaihsun nate khempeuh in mong a neihna ka mu khin a, ahi hangin na thupiakna in mong nei loin zai mahmah hi. Na thu deih mahmah ing, sun tawntungin ka lung ngaihngaih ahi hi. Na thupiaknate ka langte khempeuh sangin a pilzaw in hong bawl hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kei tawh om khawm den hi. Ka siate khempeuh sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na teci pannate ka ngaihsunsun hi. Ka hamte sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. Na thu ka zuih theih nadingin gamtat sia khempeuh ka pial hi. Nangmah in hong hilh khin na hih manin na biakna ngeina kipte panin kei ka pial kei hi. Nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khum zaw hi. Na thuhilhnate hangin thutheihtelna ka ngah hi. Tua ahih ciangin a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Nangma thu pen lam a hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. A thuman ahi nangma biakna ngeina kipte a zui dingin ka kiciam khin a, ka kipsak khin hi. Nakpitakin gimna ka thuak hi. Topa aw, nong ciamsa bangin kei hong nungtasak in. Topa aw, phatin kong biaknate hong sang inla, nangma biakna ngeina kipte kei hong hilh in. Nisimin ka nuntakna a lauhuai sungah om ngitnget a, ahi hangin nangma thu ka mangngilh tuan kei hi. Migilote in kei thang hong siah uh a, ahi hangin na thuhilhnate panin kei ka pial kei hi. Nangma biakna ngeina kipte tawntung keima luah ahi hi. Tuate pen keima lungdamna ahi hi. Nangma ngeina kipte ka sih mateng a zui tawntung dingin ka lungsim ka khensat hi. Nangma tungah a thuman lote ka mudah a, ahi hangin keima in nangma thu ka deih hi. Nang pen keima bukna mun le kei hong hupa na hi hi. Na thuciamna ka muang hi. No siatna bawlte aw, Pasian thupiakte ka zuih theih nadingin ka kiang panin paikhia un. Kei ka nuntak theih nadingin na thuciamna tawh kizui in kei hong huh inla, ka lametna ah kei hong zahhuaisak kei in. Ka suahtak theih nading le na ngeina kipte sungah nuamsa in ka om ngitnget theih nadingin kei hong huh in. Nangma ngeina kipte panin a pialkhia khempeuh na nilkhia hi. Amau khemsiamna a mawkna ahi hi. Leitunga migilote khempeuh sikek bangin na ngaihsun hi. Tua ahih ciangin na teci pannate ka deih hi. Nang kong zahtakna hangin ka khuasik mul suak a, na thukhennate ka zahtak hi. Thutang thumanin ka gamta hi. Hong nemniamte khut sungah kei hong nusia kei in. Na sempa dingin nangmah hong kikham inla, mi kiphasakte hong nemniamsak kei in. Nangma hotkhiatna le a man na thuciamna hong tun ding ka etna in ka mitte a gimta hi. Na itna kip tawh kituakin na nasempa tungah hong bawl inla, na ngeina kipte kei hong hilh in. Kei pen na nasempa ka hi hi. Na thuhilhnate ka theih nadingin thutheihtelna hong guan in. Topa aw, nangma thu kipalsat khin ahih ciangin thu na khen ding hun hi ta hi. Tua ahih ciangin khamte le kham hoih pente sangin nangma thupiakna ka deihzaw hi. Tua ahih ciangin na thuhilhnate khempeuh tawh a kituakin kei ka gamta. A man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Na thuhilhnate lamdang pha mahmah, ka lungsim khempeuh tawh tuate ka zui hi. Na thugentelna in khuavaksak a, thuthei lote tungah thutheihtelna a guan hi. Na thupiaknate ka lunggulhna in ka kamka in ka lei ka kha hi. Nangma hong itte tungah na hih ngei bangin kei lamah hong kihei in, kei hong hehpih in. Nang na hong ciamsa bangin ka puk nading panin hong kem inla, keima tungah siatna gualzosak kei in. Nangma thuhilhte ka zuih theih nadingin hong ningniamte kiang pan kei hong honkhia in. Na nasempa tungah na mai hong tangsak inla, na ngeina kipte hong hilh in. Mite in nangma thu zui lo uh ahih manin ka khitui hawk luanin a luang hi. Topa aw, nang na thaman a hi lo. Topa aw, nang na thuman a, na thukhennate zong thuman mahmah hi. Nangma koihsa ngeina kipte thumanin thutak hi. Ka galte in nangma thu kin het lo uh ahih manin keima hehna mei bangin a kuang hi. Na thuciamnate kician mahmah, na nasempa in tuate deih mahmah hi. Kei ka neu a, hong kisimmawh hi. Ahi hangin na thuhilhnate ka mangngilh tuan kei hi. Nangma thumanna kip tawntung a, na thukham zong man tawntung hi. Dahna le lungkhamna ka tungah hong tung a, ahi hangin na thupiaknate nuam ka sakna ahi hi. Na teci pannate a tawntungin thuman hi. Thutheihtelna hong guan in, tua hileh ka nungta ding hi. Ka Ka lungsim khempeuh tawh nang tungah kong kiko hi, hong dawng in Topa, na ngeina kipte ka zui ding hi, nang tungah hong kiko hi. Na thuhilhnate ka zuih theih nadingin kei hong hon in. Khuavak ma-in tho in huhna ngenin kong kiko a, nangma thuciamna hong tun ding lamenin ka om niloh hi. Nangma thuciamna a lungngaingai dingin zan khuavak in ka zanhak hi. Topa aw, na itna kip tawh a kizui-in ka aw hong za inla, nangma thutang tawh kizui-in ka nuntakna hong kem in. Gilo ngimna tawh kei hong bawlsia mite in kei hong neh ta uh a, amaute in nangma thu ngaihsutin nei lo uh hi. Ahi hangin Topa aw, kei kiangah nang nong nai a, na thupiaknate khempeuh ahi taktak vive ahi hi. Tuate a tawntungin a kip dingin na bawl ahihna thu nangma thuhilhnate panin sawtpi-in ka thei hi. Ka thuakna hong en inla, kei hong honkhia in, bang hang hiam cihleh nangma thu ka mangngilh kei hi. Ka thu ah hong pang inla, kei hong suaktasak in. Na ciamsa bangin kei hong honkhia in, migilote kihonkhia lo ding hi, bang hang hiam cihleh amaute in na thukhamte zui lo uh hi. Topa aw, na hehpihna lian hi, na biakna ngeina kipte kip tawh a kituakin kei hong honkhia in. Kei hong bawlsiate ka langte tam mahmah, ahi hangin nangma thu panin kei ka pial tuan kei hi. Thuman lo mite ka muh ciangin ka kih mahmah hi, bang hang hiam cihleh amaute in nangma thupiakte zui lo uh hi. Nangma thuhilhnate bangzah takin ka deihna hong ngaihsun in. Topa aw, na itna kip tawh kizui-in kei hong hon in. Na thubulpi thumanna hi a, a man mahmah nangma biakna ngeina kipte khempeuh a tawntungin kip paisuak hi. Uliante in thu om lopi-in kei hong bawlsia uh a, ahi hangin na thute lamdang sa mahmah in ka thupi ngaihsut hi. Van kinusia tampi tak a ngahpa bangin na thuciamna ah ka lung a dam mahmah hi. Zuaunate zadahin ka kih a, ahi hangin nangma thu ka deih mahmah hi. Nangma biakna ngeina kipte hangin nisimin sagih vei nang kong phat hi. Nangma thu a deihte in lungnopna lianpi ngah uh a, amaute a tuksak lo ding bangmah om lo hi. Amaute a tuksak zo ding bangmah om lo hi. Nangma thu a deihte in lungnopna lianpi ngah uh a, amaute a tuksak zo ding bangmah om lo hi. Topa aw, nong hotkhiat ding ka ngak a, na thupiakte ka sem hi. Na thuhilhnate ka zui a, tuate ka nak deih mahmah hi. Na thuhilhnate le na ngeina kip omte khempeuh hoihtakin ka zui a, ka gamtatna khempeuh nangmah in na hong mu hi. Topa aw, kong kikona aw na kiang hong tung henla, nangma thu omsa tawh kizui-in thutheihtelna kei hong guan in. Keima thumna in na kiang hong ban henla, nangma thu omsa tawh kizui-in kei hong honkhia in. Na ngeina kipte kei hong hilh in. Kei hong hilh na hih manin kong phat tawntung ding hi. Na thupiak khempeuh man mahmah ahih manin nangma thu phatna la ka sa ding hi. Nangma thuhilhte hong zui ka hih manin keima hong huh dingin a kigingsa in om tawntung in. Topa aw, nong hotkhiat ding ka lamen a, nangma khut sungah nuam ka sa mahmah hi. Nang kong phat theih nadingin kei hong nungtasak inla, nangma biakna ngeina kipte kei hong huhsak in. A gammang tuu bangin lam ka pial khin hi. Tua ahih manin na nasempa hong zong in. Bang hang hiam cihleh nangma thupiaknate ka pelh kei hi. Huh ding ngetna 120na. Ka cihmawh ciangin Topa tungah ka kiko a, amah in hong dawng hi. Topa aw, mizuaute le mikhemte kiang panin kei hong honkhia in. Mikhem theite aw, note tungah bang hong kipia ding a, note tungah bang hong kihih ding ahi hiam? Galhangpa thalhiamte le siasing hawlam hi ding hi. Note lakah ka om khak pen Mesek gam sungah tenkhak sangin haksa zaw a, Kedar mite lakah tenkhak sangin siahuai zaw hi. Gal kilemna a deih lo mite lakah sauvei ka teng lua kha hi. Kei pen gal kilemna a ngaihsun mi ka hi hi. Ahi hangin kilem nading thu ka gen ciangin amaute in gal kido ding utna tengin nei uh hi. Topa ama mite a kempa. 121. Keimah in mualtung lam ka ento hi. Keima huhna Keima huhna koi lai pan hong pai ding ahi hiam? Van le lei a bawlpa Topa kiang panin keima huhna hong pai hi. Amah in ka khe talsak lo ding a, kei hong kempa lusu lo ding hi. En un, Israel a kempa lusu lo a zong ihmu lo hi. Topa in nang hong cing ding a, nangmah a hong hu dingin na kiangah hong om hi. Sunin ni in nang hong gimsak lo ding a, zanin kha in zong nang hong sukha lo ding hi. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktona ah nang hong kem ding hi. Jerusalem nopsak nading ngenna. 122. Amaute in kei tungah Topa inn ah pai ni hong cih uh ciangin kei ka kipak hi. Jerusalem aw, na kulh kongpi sungah kote hong tungin ka ding khinta uh hi. Jerusalem khuapi pen Israelte tungah thu a kipiaksa bangin Topa tungah lungdamna a ko dingin Topa minamte, Israel minamte a hong paitohna khuapi lian tawh a kibangin a kibawl kiptakin a kilam bikbek khuapi ahi hi. David innkuante kumpi tokhom, thukhen nading kumpi tokhomte tua lai-ah kikoih hi. Jerusalem khuapi a nopsak nading thu ngen unla, nang hong itte a daupai ta hen. Na khua sungah lungnopna om henla, na galvilna tausangte huam sungah lungmuanna om ta hen, ci-in ngen un. Sanggamte le kikholhpihte, ka khualna in Jerusalem in nopna om ta hen ka ci ding hi. Topa eite Pasian in ka khualna in, Topa eite Pasian in ka khualna in nangma hoih nading thu ka ngen ding hi. Lamen a Pasian ngakna. 123. Vantunga a ompa aw, nangmah kong ento hi. Na nasem pasalte in a topa uh muanga, nasem numeite in a tonu uh a muan mah bangin ko tungah hehpihna nong neih matengin Topa kote Pasian kong mitsuan uh hi. Kote hong hehpih in, Topa, kote hong hehpih in, bang hang hiam cih leh kote in ka thuak zawh loh uh simmawhna ka thuak uh hi. A ut utin a gamta mite in kote a hong zahkona a kiphatsak mite in hong simmawh bawlna hangin ka gimthuakna uh sau vei lua khinta hi. Hotkhiatna hangin phatna. 124. Israel mite aw, Topa in hong panpih lo hileh i tuah ding thu thei un. Eite langpangin mite hong kipat ciangin eite lamah Topa hong pang lo hileh, eite tungah a hehna uh a kisosuah ciangin amaute in eite a hingin hong nawmvalh khin ding uh hi. Tuikhang in eite hong tai-in tuihual in hong tum khin ding hi. Amaute suksiat ding eite a hong piakhia lo Topa in thupha ngah ta hen. Thangsiate thangzak manin vasa a suahtak bangin eite i suakta hi. Thangkhau kibot tata eite a suakta khinta hi. Eite i suakta khinta hi. Van le lei a bawl Topa tung panin eite huhna hong pai hi. Ama mite kimkotah Topa a om. 125. Topa a muang mite pen ling het loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi. Jerusalem kimkotah mualte a om mah bangin ama mite kimkotah tu-a kipan a tawntungin Topa a om ding hi. Thuman mite a khelhkhak loh nadingun amau a kipia leitang tunga migilote in amaute ukpai suak lo ding hi. Topa aw, a hoih mite tung le na thupiakna a zui mite tungah hehpihna hong nei in. Ahi hangin amau gitlohna a zuite pen siatna a bawlte gimna piak ciangin amaute tawh piakhawm in. Israel tungah nopna om ta hen. Salin omna pan ciahkikna. 126. Topa in Zion ah eite hong ciahpih kik ciangin i mang tawh kibang liang hi. Lungdamin i nui a, lungdam lua-in la i sa hi. Tua ciangin minam dangte kiho in, Topa in amau adingin na lianpite bawl khinta hi, kici uh hi. Topa in eite adingin na lianpite bawl khinta a, eite i kipak hi. Topa aw, leikeuna munah guah in tui a puak bangin kote nopsaknate a ngei hong bangsak kik ta in. Khitui tawh khai a tuhte lungdamin kikona tawh an lasak ta in. Kapkawmin kuankhia in a tuh ding khaici a pua mi lungdamin kikona tawh bulumte pua in hong ciah ding hi. Pasian hauhna hong piapa. 127. Topa in inn lampih kei leh inn lamte sepna a mawkna ahi hi. Topa in khuapi hutpih kei leh khuapi cingte cinna a mawkna ahi hi. Zingsangin tho baih in gimpi a nangma sepsa an na nek hakna zong a mawkna mah ahi hi. Bang hang hiam cih leh ama in ama itte tungah a ihmut sung nangawn un a pia hi. En un, tate pen Topa tung pan a letsong hi a, tapate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-in a neih tate pen galhangpa khut sunga a om a thaltangte tawh kibang hi. A thal lawng dimin tua bang thaltang a neipa mi lungdam ahi hi. Ama guallel ngei lo ding a, zahhuai ngei lo ding hi. Mipha innkuan sunga thupha. 128. Topa zahtakin ama thu a zui mi khempeuh thupha ngah mi ahi hi. Na khut tawh na sep thaman na ne ding a, na lungdamin na mavang ding hi. Nangma inn sungah na zi a gah pha mahmah lenggui tawh kibang ding a, na sabuai kimah a tu na tate olive no dawng hilhhelh tawh kibang ding uh hi. En un, Topa zahtak mi tua bangin thupha kipia ding hi. Topa in Zion panin nang thupha hong pia henla, na nuntak sung tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in, na tute a mu dingin hong siam ta hen. Israel tungah nopna om ta hen. Galte lotthal ding ngetna. 129. Ka neu lai a kipanin nakpitakin amaute in kei hong gimsak uh hi. Israel in tu-in ci ta hen. Ka neu lai a kipanin nakpitakin amaute in kei hong gimsak uh a, ahi hangin amaute in kei hong zo nai lo uh hi. Lohote in lei a kuih bangin ka nungzang hong kuih kek uh a, tuma kuakte tawh kibangsak uh hi. Topa thuman a, ama in migilote henna khaute sutat khin ta hi. Amaute in ci ta uh hen. Zion a mudahte khempeuh maizumin kinungkiksak ta hen. Amaute pen a khankhin ma-a a vul innkhum zanga lopa, a natpa in a khut sungah a kaihkhop loh buhlom henpa in a hangah a pom loh, amau a mu khate in, Topa thupha na tungah om ta hen, Topa min tawh thupha kong pia uh hi, a cih loh mite tawh kibangsak in. Huh ding ngetna. 130. Topa aw, ka lungkham mahmahna panin nang tungah kong kiko hi. Topa aw, ka aw hong za in. Ka thumna awgingte hong ngai in. Topa aw, nangmah in mawhneite ciamteh lecin, Topa aw, kua in thuak zo ding ahi hiam? Ahi hangin nangmah hong kizahtak theih nadingin nangmah in mawhna na maisak hi. Topa hong huh ding lawpna tawh ka ngak a, ama thugen ka muang hi. Galvilte in zingsang hun ding a ngaklah sangin, galvilte in phavak hun ding a ngaklah sangin Topa ka ngaklah zaw hi. Israel aw, Topa muang in, bang hang hiam cih leh Topa in a kip tawntung in hong honkhia nuam tawntung hi. Mawhna om khempeuh panin amah in Israelte a honkhia ding hi. Kiniamsakna tawh Pasian muanna. 131. Topa aw, ka lungsim kiliansak nawn lo a, kei ka kihisak nawn kei hi. Kei a dingin a lian lua le a lamdang luate ngaihsutin ka nei kei hi. A nu nawi tawh a kikhen ta naupang bangin a daitakin ka om dide zo ta hi. A dai hithiat a om naupang tawh ka kibang ta hi. Israel aw, tu-a kipanin a tawntungin Topa muang in. Pasian in deihna. 132. Topa aw, David na ngaihsutna in a gimthuaknate khempeuh le amah in Jacob vanglianpa ten nading Topa ading mun ka muh matengin ka inn sungah ka lum kei ding a, ka lupna ka zuan kei ding hi. Ka ihmu kei ding a, ka mitkhute ka kikhupsak kei ding hi, ci-in Jacob vanglianpa tungah hong thuciamna le Topa tungah hong kiciamnate phawk in. Jalgam sungah thuciamna singkuang ka mu uh hi, ci-in na thuthak Bethlehem ah kiza hi. Ama omna munah va pai ni, ama khengakna ah va pia ni, ka ci uh hi. Topa aw, tho inla na vangliatna lim thuciamna singkuang tawh na omna munah pai in. Na mite na hotkhiatna thu na siampite in tangko henla, na mi siangthote lungdamin awng ta uh hen. Na nasempa David tungah thu na ciam zo hi. Na sathau nilhpa nial kei in. Topa in a pelh lo ding kiciamna taktak khat David tungah kiciam a, nang sung pan a na tate khat na kumpi tokhom tungah ka koih ding hi. Na tate in amau tungah ka hilh ding ka thuciamna le ka teci pannate a zuih nak uh leh amau tate zong na kumpi tokhom tungah tu paisuk ding uh hi, na ci hi. Bang hiam cih leh Topa in Zion teel khin zo a, amah in Tua mun pen amate nadingin a deih hi. Hih mun pen ka om tawntung nading ahi hi. Hih mun deih ka hih manin hih lai-ah ka teng ding hi. Ama beem le paang thupha tampi ka pia ding a, ama beem le paang thupha tampi ka pia ding a, a mizawngte an ka vak kham ding hi. Ka hotkhiatna thu a siampite ka tangkosak ding a, a mi siangthote lungdam in la sa in awng ding uh hi. Keimah in tua lai-ah David suan le khakte kumpi lianin ka koih ding a, ka sathau nilhpa ukna ka kipsak ding hi. Ama galte maizumna tawh ka dimsak ding a, ahi hangin ama kumpi gam khangin zai semsem ding hi, na ci hi. Sanggam pumkhat hihna a nopna 133. En un, sanggamte pumkhat suakin a tutkhawm uh ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam? Tua pen a puan ngawng tungah Aaron khamul kaisuk zu in, a lutung panin a taksuk sathau manpha tawh kibang hi. Tua pen Zion mualte tungah a kia Hermon mual pan a hong piang daitui tawh kibang hi. Bang hang hiam cih leh Topa in nuntak tawntungna thupha tua munah a pia hi. Zan hunin Pasian phatna 134. Zan khuavakin Topa inn sungah a ding Topa nasemte khempeuh aw, hong pai-in Topa phat un. Siangtho mun lamah na khutte uh lamto in Topa phat un. Van le lei a bawl Topa in Zion panin note tungah thupha hong pia ta hen. Topa lian milim a mawkna 135. Topa phat un, i Pasian inn huang sung, Topa inn sunga a ding Topa nasemte aw, Topa phat un. Ama min phat un, Topa phat un. Bang hang hiam cih leh Topa hoih hi, ama min phatna lasak un. Bang hang hiam cih leh ama phat nophuai hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ama dingin Jacob teel a, ama neihsa dingin Israel teel khinta hi. Bang hang hiam cih leh Topa lian hi ci-in ka thei hi. Eite Topa pen pasian dang khempeuh sangin a lianzaw hi. Vantung le leitung, tuipi le a thukna sung khempeuh ah Topa in ama ut peuhpeuh a bawl hi. Amah in leimong panin meipi kaisakin guah zuk nadingin khuaphelepte bawl a, a huih kua panin huih a pusuaksak hi. Amah in Egypt gam sungah mihing ganhing tacil khempeuh a vatmai hi. Egypt aw, nangma sungah lim le na lamdangte, Faro le a nasem khempeuhte gimpiakna in a lak hi. Minam tampite vatmai in kumpi vangliante that a, Amor kumpipa Sihon, Bashan kumpipa Og le Kanaan kumpite a that hi. Amau leitang khempeuh ama mi Israelte luah dingin a pia hi, a piakhia hi. Topa aw, nangma min kip tawntung hi. Topa aw, na minthanna khang tawntungin a kip hi. Bang hiam cih leh Topa in ama mite thu khenin ama nasemte tungah hehpihna a nei ding hi. Minam dangte pasiante pen mihingte khut tawh a kibawl ngun le kham ahi hi. Amaute in kam nei napi-in pau thei lo uh hi. Amaute in mit nei napi-in khua mu thei lo uh hi. Amaute in bil nei napi-in khua za thei lo uh hi. Amaute kam sungah naksung naktoh theihna nei lo uh hi. Milim a bawl mite pen milim mah bangsakin, milim a muang khempeuhte zong tua milimte mah bangsak in. Israel mite aw, Topa phat un. Aaron innkuante aw, Topa phat un. Levi mite aw, Topa phat un. Topa zahtakte aw, Topa phat un. Jerusalem inn a a nei Zion a om Topa in a thupha ngah ta hen. Topa phat un. Pasian itna hangin lungdamna 136. Amah hoih ahih manin Topa tungah lungdamna ko un. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Lungdamna pen pasiante Pasian tungah ko un. Bang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Lungdamna pen Topate Topa tungah ko un. Bang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Na lamdang lian a bawl ama bek Pasian ahi Pa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Theihna tawh vantungte a bawlpa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Tuite tungah leitung a zalpa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Khuavak lianpite a bawlpa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Sun pen ni a uksakpa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Zan pen kha le aksi a uksakpa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Egypt gam tacil khempeuh a vatmaipa tungah. Bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Amau gam sung pan misualte a paikhiatpihpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. A ban zanin a khut thahat tawh a paikhiatpihpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. San Tuipi a phelkhampa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Misualte tui laizang a kantansakpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Ahi hangin Faro le a mihonte San Tuipi sungah a thalpaihpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Sehnel gam nawkin ama mite a paipihpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Kumpi liante a vat maipa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Kumpi minthangte a thatpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Amor mite kumpipa Sihon hang le bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Basan kumpipa Og hangin bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Amaute leitang pen gam luah dingin a piakhiapa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Ama nasem Israel tungah gam a piapa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Mi niam i hih laitakin a hong phawkpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. I galte kiang pan eite hong honkhiatpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Nuntakna a nei khempeuh a na vakpa tungah bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Vantung Pasian tungah lungdamna ko un, bang hang hiam cih leh ama itna kip tawntung hi. Babylon ah sal a om manin gimna. 137. Zion khuapi i ngaihsut khak ciangin Babylon luite gei-ah eite tusukin i kapkap hi. Tua lai-a gialhek kungte tungah i laiza lasaknate i khai hi. Bang hang hiam cih leh ei hong man mite in la i sak ding hong deih a, ei hong bawlsiate in i gualnop ding hong deihin Zion late khat hong sak un hong ci uh hi. Topa la gamdangah bangci sak thei ding i hi hiam? Jerusalem khuapi aw, nang kong mangngilh tak leh ka taklam khutbui sum ta hen. Nang kong phawk kei a, kei lungdamna a lian pen sangin Jerusalem a sangzaw in kong koih kei tak leh ka dangtawngah ka lei toncip ta hen. Topa aw, Jerusalem a siat hun lai-in Edom mite in sumai un, bulpi, Edom mite in sumai un, sumai un, bulpi dongin sumai un a cih vialna uh phawk in. Mi susia Babylon aw, kote tungah nong bawl bangin nang tungah hong thukpa in lungdamna ngah ta hen. Na taneute hong laksak in, suangtumpi denna in a hong neihsakpa in lungdamna ngah ta hen. Pasian maipha hangin phatna. 138. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko a, pasiante mai-ah nangma phatna ka sa hi. Na biakinn siangtho lamah kei ka kun a, na itna kip le na thumanna hangin na min kong phat hi. Bang hang hiam cih leh na dang khempeuh sangin na min le na thu a letzawkna ka lak hi. Nang kong sap ciangin kei nong dawng a, na thahatna tawh kei nong thakhauhsak hi. Topa aw, leitung khempeuh in na thuciamnate za khin uh ahih manin nang hong phat ding uh hi. Topa minthanna lian mahmah ahih manin amaute in Topa nasepna ziate la-in sa ding uh hi. Bang hiam cih leh Topa lian mahmah napi-in amah in a neute don a, a kiphasakte ahih leh amah in gamlapi panin mu thei veve hi. Haksatna tuamtuamte ka thuak ciangin kei nong kem hi. A heh ka galte kei tangin nong dosak a, na thahatna tawh kei na hong honkhia hi. Topa in kei adingin a ngaihsutte hong tungsak ding hi. Topa aw, na itna kip tawntung hi. Na sepsa na maban hong tun ta in. Pasian itna khempeuh thei mun khempeuh ah om. 139. Topa aw, nangmah in kei na hong entel a, nong thei khin hi. Nangmah in na hehsukna hi lo, nangmah in ka heksukna, ka hektohnate na thei hi. Nangmah in ka ngaihsutnate gamlapi pek panin na thei hi. Nangmah in ka sep laitak ahi a, ka khawl laitak ahi zongin na hong mu hi. Ka gamtatna khempeuh a vekin na thei hi. Topa aw, lam khat bek nangawn ka pau hi lo. Topa aw, kam khat bek nangawn ka paukhiat ma-in nangmah in ka gen ding teng a vekpi-in na thei khin hi. Nangmah in ka nung le ka mai-ah nong dal a, na thahatna tawh kei na hong hu hi. Tua bangin kei nong theihna pen kei adingin lamdang lua mahmah, thuthuk lua ahih manin kei theih tel zawh ding, kei theih tel zawh ding hi lo hi. Nangmah a pel dingin koi-ah pai dinga, nangma omna panin koi lai-ah taikhia ding ka hi hiam? Vantungah kahto leng tua lai-ah nang na om dinga, leinuai misite gamah lupna bawl ta leng zong tua lai-ah zong nang na om veve ding hi. Leimong pekah lengin tuipi mong pekah om ta leng zong tua lai nangawnah nangma khut in kei hong paipih in na khut taklam in kei hong len ding hi. Khuamial in kei hong tuamcip henla ka kim a khuavak omte zan khuamial suak hen ci ta leng zong tua nangawnah nangma adingin khuamial pen mial lo a, zan khuamial pen sun nitang tawh kibang hi. Bang hang hiam cihleh nang adingin khuamial pen khuavak mah bang lel hi. Bang hang hiam cihleh ka pumpi na khempeuh na hong piangsak a, ka nu gil sungah keimah nong khui tuah hi. Kihtak ding hi lo, kihtak dingin a kilawm na hih manin nang kong phat hi. Na nasepnate lamdang mahmah, nangmah in kei nong lim thei mahmah hi. Thukna sung mun simthamah kei hong kikhui tuahin hong kibawl laitakin ka guh ka tang na mai-ah kiliah lo hi. A kipiangsak, a kipiangsak nai lo keima pumpi nate na mit in a mu hi. Ka pumpi nate khat beek a om a, ka ni zah ding a kiciangtan laitakin tuate khempeuh na laibu sungah kigelh khin hi. Laibu sungah kigelh khin hi. Pasian aw, na ngaihsutnate kei adingin manpha mahmah a, tuate khempeuh a vekpi in zai mahmah hi. Tuate a malsim leng sehnel sangin tamzaw hi. Ka khanlawh ciangin nang tawh ka omkhawm lai hi. Pasian aw, migilote that inla, kei kiang panin mi that theite paikhiasak in. Bang hang hiam cihleh amaute in nang hong dem uh a, ngimna hoih lo tawh nang hong pang uh hi. Topa aw, nang hong mudah mite ken mudah hi lo ka hi hiam? Nang langah hong pangte ken kih hi lo ka hi hiam? Amaute ka mudah mahmah a, amaute ka gal in ka seh hi. Pasian aw, kei hong entel inla, ka lungsim hong thei in. Kei hong sit inla, ka ngaihsutnate hong thei in. Kei sungah siat theihna a om kha hiam hong en inla, tawntung lampi ah kei hong kha in. A ngongtatte kiang pan hut ding ngetna. 140. Topa aw, migilote kiang panin kei hong honkhia inla, mi ngongtatte kiang panin kei hong kem in. Amaute in a lungsung uhah thusia gelgel uh a, galphuang ngitnget uh hi. A lei uh gulpi lei banga, a thugente uh gulgu bang hi. Topa aw, migilote khut sung panin kei hong cing inla, kei sukpai dingah hong sawm mi ngongtatte kiang panin kei hong kem in. Mi kiphasakte in keima hong siahna in tehlop tungsim uh a, amaute in ngen thang zakin lam gei-ah thangzak tawh kei hong siah uh hi. Topa tungah hih bangin ka ci hi: Nang pen keima Pasian na hi hi. Ka thumna awte hong ngai in. Topa, Topa, keima Topa, thahat hong honkhiapa aw, gal kidona sungah keimah nong hu hi. Topa aw, migilopa deihnate tangtungsak kei inla, ama thusia sawmna a maban sotsak kei in. Kei hong umcih mite gualzosak kei inla, kei hong sawmnate uh amau lutung mah tusak in. Amaute tungah mei-am kuang zusak in. Thokik zo nawn lo dingin dum sungah amaute kiasak inla, mi gensiapa leitungah mavangsak kei inla, mi ngongtatpa pen thusia in sulzuih ta hen. Topa in gimna a thuak mite thu a panpihna, mi cimawhte adingin thu a manin a khenna ka thei hi. Thuman mite in nangma min hong phat pelmawh ding uh a, lungsim thutangte pen nangma omna ah teng ding uh hi. Thuman theih nading ngetna. 141. Topa aw, nang kong sam hi, hong kinawh in. Nang kong sap ciangin ka aw hong ngai in. Ka thungetna pen na mai-ah paknamtui bangsak inla, ka khutte ka laptoh pen nitak biakpiakna bangsak in. Topa aw, keima kam a cing ding khat koih inla, ka mukte kong khak a vil ding khat koih in. Mawhna bawlnopna lungsim hong neihsak kei inla, a gilo mite tawh hong kikhawlsak kei in. Amau anlimte hong duhgawhsak kei ta in. Mi phapa kei hong vuasak inla, ahi hangin migilote ka lu sathau nilhsak kei in. Bang hiam cih leh amau gitlo gamtatnate nakpitakin langpangin thu ka ngenngen hi. Amaute thu kisitin mawhsakna a thuak uh ciangin Topa thute man hi ci-in a thei ding uh hi. Mi khat in suangpi khat sukhamin leitungah a thehthang gawp bangin leinuai kongvangah amau guhte kithehthang hi. Ahi hangin Topa Pasian aw, nang kong muang tawntung a, nangmah kong bel hi. Tua ahih manin kei hong nusia kei in. Amaute in kei hong siahna uh tehlop le siatna bawlte thangzak panin kei hong kem in. Kei ka suahtak khit ciangin amau ngen thang sung mahah migilote awksak in. Bawlsiatna pan hot ding ngenna. 142. Topa hong huh ding ngenin ka kiko a, Topa tungah ka thum hi. Ama mai-ah ka lungkim lohna ka sung a, ama mai-ah ka haksatna teng ka gen hi. Ka cih nading ka theih nawn loh ciangin amah in ka mailam ding hong theihsak hi. Ka paina lampi ah ka galte tehlop khat tawh kei hong siah uh hi. Ka kim ka pam khuadakin ka en kawikawi a, ahi hangin kei hong huh ding kuamah om lo hi. Ka belh ding kuamah om lo a, kuamah in kei hong don lo hi. Topa aw, nang tungah kong kiko hi. Nang pen keima belh na hi a, a hingte leitangah keima tan na hi hi, ka hong ci hi. Ka kikona hong ngai in, bang hang hiam cih leh nakpitakin kei hong kiniam koihsuk hi. Kei hong bawlsiate kiang pan hong honkhia in, bang hang hiam cih leh kei a dingin amaute hat lua uh hi. Thong sung panin kei hong lakhia in, tua ciangin nangma mite tawh kong phatkhawm ding uh hi. Bang hang hiam cih leh itna lianpi tawh kei tungah nong gamta hi. Hotkhiat ding ngenna. 143. Topa aw, ka thungetna hong za inla, kong thumnate hong ngai in. Na thumanna le na thutakna tawh kizui-in kei hong dawng in. Na nasempa thu hong sit kei in. Bang hiam cih leh nangma mai-ah mihing a dik zo kuamah om lo hi. Bang hiam cih leh gal in kei hong bawlsia in hong zogawp hi. Sauveipi lai-a a site bangin a mial sungah hong tusak hi. Tua hi ciangin cih nading ka thei nawn kei a, ka lungtangah si teng nawn lo hi. Hun luite ka phawk a, na sepsa khempeuh ka ngaihsunsun hi. Na khut in a sepsa nate ka lung ngaingai hi. Thu ngenin nang lamah ka khutte ka hong zan a, leikeu in tui a duh bangin nang ka hong duh hi. Topa aw, kei hong dawng mengmeng in, kei ka cimawh ta hi. Leihawm sung mite kiangah a paisukte tawh ka kibat loh nadingin kei kiang panin na maitang sel kei in. Na hong muang ka hih manin zingsang simin na itna kip kei hong phawksak in. Nangma tungah thu hong ngen ka hih manin ka pai nading lampi hong hilh ta in. Topa aw, ka langte kiang panin kei hong honkhia in. Nangmah a bel dingin ka hong tai hi. Keima Pasian na hih manin nangma deih bangin a gamta dingin kei hong hilh in. Kei hong hehpih inla lamphei ah hong kha in. Topa aw, nangma min na ngaihsutna in keima nuntakna hong kem in. Nangma thumanna tawh kituakin haksatna panin hong paikhiatpih in. Kei pen nangma nasem ka hih manin na itna kip tawh kituakin ka galte khenkhia inla, ka langte khempeuh susia in. Hotkhiat ding le cih theih nading ngetna. 144. Ka khutte galdo nading, ka khutmete galkap nadingin a hilh keima hong hu Topa in thupha ngah ta hen. Amah pen ka suangpi le ka munkip muanhuai, ka kulhpi le hong honkhiapa, ka lum le ka belhpa, ka nuai-ah mite a zopa hi hi. Topa aw, nangmah in na hong phawk tham dingin mi pen bang hi a, nangmah in na hong ngaihsut tham dingin mihing tapa bang ahi hiam? Mi pen husan khat tawh kibang a, ama hunte pen a tai dandan nilim tawh kibang hi. Topa aw, na vanpite niamsak inla hong paisuk in. Mualte lawng inla meikhu suaksak in. Khuaphelep phiasak inla amaute kithehthangsak in. Na thaltangte lawn inla amaute susia in. A sangna mun panin na khut hong zan inla, tuilian lauhuaite le gamdang mite vangliatna panin hong honkhia in. A kam uh tawh zuau thu a gente le limtakin kiciamna a bawl khit uh ciangin, ciang nangawnin zuau thu mah a gen lai vevete kiang panin kei hong phel inla hong honkhia in. Pasian aw, la thak khat kong sak ding a, hap zang sawmkhau sai lasakna nang kong tum ding hi. Kumpipa tungah gualzawhna a piapa, na nasem David a honkhiapa na hi hi. A gilo galte kiang panin kei hon inla, a kam uh tawh zuau thu a gen limtakin kiciamna a bawl khit ciang nangawnin zuau gen lai veve gamdang mite khut sung panin kei hong honkhia in. Ka tapa uh a tangval lai-in khangcingin a khauh mahmah singkungte bang ta henla, ka tanute uh a nungak lai-in kumpi inn lam nadinga a kisui inn kiu khuampite bang ta hen. Ka salte uh a dimin an nam khempeuh om ta. Ka salte uh a dimin an nam khempeuh om ta henla, ka tuute uh a tultul a thenthenin gamlakah suak ta hen. Ka kongzingte uh cimawhin kikona om kei ta hen. Tua bang thupha a ngah mi, mi lungdam ahi hi. Topa pen amau Pasian ahi mite pen mi lungdam ahi hi. Pasian liatna le a hoihna a 145. Ka Pasian le ka kumpipa aw, nangmah hong pahtawi-in a tawntungin nangma min kong phat ding hi. Nisimin hong pahtawi-in a tawntungin nangma min kong phat ding hi. Topa lian hi, nakpitakin phat ding hi a, ama liatna ngaihsut zawh ding hi lo hi. A khang a khangin nangma nasepnate kiphatphat ding a, a vanglian na bawlnate kigengen ding hi. Na liatna le na minthanna a lamdang nangma sepnate ka lungngaingai ding hi. A vanglian nangma bawlnate mite in tangko ding uh a, nangma vangliatna mah kei zong ka pulak ding hi. Amaute in nangma liatna na minthanna genkhia-in nangma thumaanna nakpitakin sa ding uh hi. Topa dikin hehpihna nei a, hehhak mahmah in itna kip lianpi a nei hi. Topa pen mi khempeuh tungah hoih a, a bawlsa khempeuh tungah hehpihna a nei hi. Topa aw, nangma bawlsa khempeuh in nangma tungah lungdamna hong ko ding uh a, na mi siangtho khempeuh in nang hong phat ding uh hi. Amaute in na kumpi gam a minthanna thu gengenin na vangliatna thu sutsut ding uh a, a vanglian nangma sepnate le na kumpi gam a hoihna a minthannate mi khempeuh tungah kitheisak ding uh hi. Nangma kumpi gam pen a kip tawntung kumpi gam hi a, nangma ukna khang tawntungin a kip hi. A thuciamna khempeuh ah Topa thutak mahmah a, a gamtatna khempeuh ah zong hehpihna a nei ahi hi. Topa in a puk mite khempeuh hu a, niamsakna a thukte khempeuh a sangtosak hi. Nuntak khuasanna a nei khempeuhte mit in na hong en uh a, a hun a tun ciangin amaute an na vak hi. Nangmah in na khut na hong a, nuntak khuasanna a nei khempeuhte deihna a kicingin na pia hi. Topa pen a sepna khempeuh ah thutang a, a gamtatna khempeuh ah hehpihna a nei hi. Amah a sam mi khempeuh kiangah Topa nai om a, lungsim takpi tawh a sam mi khempeuh kiangah amah nai om hi. Amah a zahtakte deihna a kicingin tungsak a, amaute kikona zong za-in amaute a honkhia hi. Topa in amah a itte khempeuh kem a, ahi hangin migilo khempeuh amah in susia ding hi. Topa ka phat tawntung ding hi. Mi khempeuh in a tawntungin a min siangtho phat ta uh hen. Pasian mite a huh a lianpa 146na. Topa phat un. Ken Topa ka phat ding hi. Ka hin laiteng Topa ka phat ding a, ka nuntak laiteng ka Pasian tungah phatnate ka sa ding hi. Huhna a hong pia thei lo uliante ahi a, mi mawkmawkte ahi zongin muang kei un. A husanna a bei ciangin lei-ah ciah kik uh a, tua ni mahmah in a ngah a ngaihsutnate uh bei ta hi. Jacob Pasian pen amah huhpa hi-in, amah Topa Pasian a muang mipa mi lungdam ahi hi. Amah in van le lei, tuipi le tuate sungah a om khempeuh bawl a, a tawntungin thuman hi. A kinengniam mite adingin thumanna semkhia a, gilkialte an a vak hi. Topa in thongkiate a khahkhia hi. Topa in mittawte khua a musak hi. Topa in niamsakna a thuak mite sangtosak a, Topa in thuman mite a it hi. Topa in pemtate kem a, meigong numeite le pa nei lote a huh hi. Ahi hangin amah in migilote vaihawmna suksiasak hi. Zion aw, nangma Pasian Topa in khang tawntungin uk ding hi. Topa phat un. Vanglian Pasian phatna. 147. Topa phat un, bang hang hiam cih leh eite Pasian tungah phatnate i sak ding hoih hi. Phatna sak ding nuam a zong a kilawm ahi hi. Topa in Jerusalem khuapi lam a, amah in a kinilkhia Israelte a kaikhawm hi. Amah in lungsim kitamte damsak a, amau meimate a tuamsak hi. Amah in aksite a phazah ding seh a, tua aksite amau min ciatin a sam hi. Eite Topa lian a, ama vanglian mahmah hi. Amah in thu a theihtelna pen ngaihsut zaw ding hi lo hi. Topa in a kisikcip mite lamto in, migilote leilak a denna hi. Topa tungah lungdam kohna la sa unla, laiza lasakna tawh eite Pasian tungah la ngaihsa un. Amah in vanpite meipi tawh tuamin leitung adingin gun bawl a, mualte tungah lopa a poksak hi. Amah in ganhingte le a ham va-ak note an a vak hi. Ama lungkimna le amah in nuam a saknate pen sakol thahatna le galhangte hang hi lo hi. Ama zahtak mite le ama itna kip a muangte tungah Topa a lungkim hi. Jerusalem khuapi aw, Topa phat in. Zion aw, nangma Pasian phat in, bang hang hiam cih leh amah in na kulhpi kongpi zawlte tosak a, nangma mite thupha hong piaksak hi. Amah in na gam sungah kilemna bawl a, mangbuh hoih pente tawh nang hong gilvahsak hi. Amah in thu hong pia a, ama thu manlangin leitung hong tungsak hi. Amah in tumul bangin vukkhal hong pia a, vuk bangin vukpak hong thehthang hi. Amah in suangtum bangin tuikhalte hong lawnkhia hi. Tua a votna kua in thuak zo ding ahi hiam? Amah in thu pia-in tuate tui suak hi. Amah in a huih nungsak a, tuite a luang hi. Amah in Jacob tungah ama thu gen a, Israel tungah ama ngeina kipte le ama biakna ngeina kipte a gen hi. Amah in tua bangin minam dang khat peuhpeuh tungah bawl ngei lo hi. Amaute in ama biakna ngeina kipte thei lo uh hi. Topa phat un. A kipiangsak khempeuh in Topa phat ding. 148. Topa phat un. Vantung panin Topa phat unla, a sangna panin amah phat un. Ama vantungmi khempeuh aw, amah phat un. Ama mihonte khempeuh aw, amah phat un. Ni le kha aw, amah phat un. A tang aksi khempeuh aw, amah phat un. Vansang pente le vantunga om tuite aw, amah phat un. Topa min amaute phatsak un, bang hang hiam cih leh amah in thu pia a, amaute a piang hi. Amaute a tawntunga om dingin amah in kipsak a, a palsat loh ding uh thupiakna amah in a bawl hi. Leitung panin Topa phat un, no gulpi liante le tuipi thuk khempeuh, mei le gial, tuikhal le vuk. Ama thupiakna a mang huihpi amah phat un. No mual liante le mual neute khempeuh, gah a nei singkungte le tamtak singkungte, singkung khempeuh, Gamsa le innsate khempeuh, a bokvak ganhingte le a leng vasate khempeuh, no leitung kumpite le mihing khempeuh, leitung uliante le thukhente khempeuh, nungakte le tangvalte, teksiate le naupangte aw, amah phat un. Topa min phat un, bang hiam cih leh amah bek a min lian hi a, ama minthanna pen leitung le vantung sangin sangzaw lai hi. Amah in ama mite thahatsak a, ama mi siangthote khempeuh, ama mai-ah a om Israelte khempeuh in amah phat uh hi. Topa phat un. Israel in Topa phat hen. 149. Topa phat un, Topa tungah la thak sa un. A thuman mite kikhopna sungah amah phatna sa un. Amah a bawlpa tungah Israel lungdam henla, amau kumpipa tungah Zion mite kipak ta hen. Lamna tawh amah phat unla, khuang le laiza lasakna tawh ama tungah la ngaihsa un. Bang hiam cih leh ama mite tungah Topa lungdam a, mi niamte gualzosakin a pahtawi hi. A gualzawhna uh ah thuman mite lungdamin diang uh henla, ama mai-ah khukdinin nuamna la sa uh hen. Minam dangte tungah phul la-in gim a pia ding, a kumpite uh sikkhau tawh henin, a miliante uh sikkol a bulh ding, a kigelhsa thukhenna bangin amaute tungah a semkhia dingin langnih a hiam namsau a tawi kawm un Pasian phatin awng ta uh hen. Hih pen Pasian mite gualzawhna ahi hi. Topa phat un. Topa phat un. 150, 150. Topa phat un. Topa phat un, ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mun vantungah amah phat un. A vanglian ama sepnate hangin amah phat unla, a lian mahmahna tawh kituakin amah phat un. Pengkul aw tawh amah phat unla, guitar lasakna le harp lasakna tawh amah phat un. Khuang le lamna tawh amah phat unla, khausai lasaknate le tamngai tawh amah phat un. Daltuate tawh amah phat unla, nakpitakin a ging daltuate tawh amah phat un. Usang thei khempeuh in Topa phat un, Topa phat un. Amen. Late sung zo ta, Topa hoih lua.